lang kanimo, Ginoo. Imna kini, inom, Ginoo. Mga babae sa Jerusalem, ayoko ninyo hilaki. Hilaki ang inyong kaugalingon ug ang inyong mga anak. Kay kung kining mga butak, gibuhat sa lunhaw pa mga kahoy. Unsay may tabo kong kinilihan na. Tabangan ka sa Diyos. Mag-ampo kami alang kanimo. Liho! Dili! Dali! Lakaw! Lakaw! Dali! Ikaw! Lakaw! Kana! Sige pa! Liho! Kana! Liho! Kana! Lakaw na! Lakaw na! Pagtanga ang pisi! Amahan pa sa iluwa sila. Iwa sila may pao sa ilang gibuhat. Giluwas niya ang uban. Ipaluwas niya ang iyang kaugalingon. Sige! Luwasan imong kaugalingon kung ikaw yun ang Mesiyas! Sige! Kanaog sa krus! Ipakita ka na mo ang imong milagro! Ha? Dili kini ordinaryo nga biste. Ayaw pag-isiya! Ang maayo pa! Mag-grip pa kita nila! Sige. Sige. Tanaw na to. Sige, tanaw. Tanaw ta. Swerte ka din mo! Ikaw nga tanaw! Kung saan ang magkalaki mo, ha?
Luwasa ang imong kaugalingon kung ikaw ang hari sa mga Hudyo. Mesiyas! Luwasa ang imong kaugalingon o kami. Wa ka ba mahadlok sa Dios? Gisilutan siya sama sa gisilot. Kanato. Napaluwa siya sa... Inumdumi ako, Jesus. Kung ikaw maghari na. Isaad ko. Karon, adto ka sa paraiso. Uban ka na ako. Udtong tutok na og mitabon ang kangitngit sa tibuok kayutaan hangtod sa alas 3. Napika sa tunga ang tapil nga nagbitay sa templo. Amahan, sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu.